Štajerska budilka, Radia Ptuj. Halo, kak je? Ej, pašenke, vrednovati leto si ti na vrsti, gremo. Se kava? Biš. Gremo. Ajde, gremo. Probaj. Ajde, gremo. Daj. Tak si mislil? Nekaj ne je štivo, kaj. Beži nazaj. Hvala, to? Čečkam ti, samo lahko ti drugo. Beži nazaj. Gremo. Tu si pa nika falil. Da se malo vrne. Tak je. Super, enkratno, beži nazaj, doma vzela. Dragi moji, midva se zdaj pokazala, kaj bomo midva oblečena, zdaj pa ste na vrsti vi. Štajerska budilka, Radia Ptuj.